President, borom gwnang Rabindra Debbarma. Bande! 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 Nirbachon office kwtal udghaton khlaimani joto samung phai. Belai kheno press media rokno ani bondhu hambai. Tini mo wngkha chini Sipaijala district ni bisingo 12 Takarjala mondol, 12 Takarjala mondol ni bini bisingo Jampuijala bazaro chini 12 Takarjala ni 12 Takarjala ni nirbachoni office hinjago mo bwskangni Lok Sabha no twinai tini oro nirbachoni office ni tabukno udbodhon khlaijakha. Tamni o jaga chwng puja bo mwtai bo rwlaikha, chwng o jaga baji soklaikha, chwng misti chalainai, flag hoisting bo khaikha. Aboni bisingo belai kheno kha tongthogo, tamni hwnba tini belai kheno chwng sara mankha bwskangni Lok Sabha ni bwskango 19 tarik April o chini puro Poschima asono vote khlaijak. Aboni bagwino chwng oro bipul, bipul babe chwng oro Bharatiya Janata Party chini podobo oro pass wngnai, chini candidate, othoba chini prarthi wngkha chini agini kwcham Mukhyamantri borom gwnang Biplab Kumar Deb, chini Lok Sabha asoni tabuk prarthi. Chini BJP ni naharmung, bini naharmung wngkha sabka sath sabka bikas. Je jagao oro kebo nini CPM, Congress, BJP kebo kwrwi hai se. Jottono chwng oro o thansa khe chwng mili lainai, chwng samung khlai de chwng thang tongo. Tinini dino, tini 25 tarikho sudu oro nirbachoni, mondoli nirbachoni office ni udbodhon niya. Chini oro Takarjala mondolo Bidhan Sabha o, o jaga chini booth center tongo, 52 ta, 52, 52 booth kendro tongo, 52 ta booth center tongo. Jotto jagano chwng tini o ekoi time o, ekoi time o phungni 8 ta no chini protekta office, chini booth center, booth kendro, chwng jottono ah jaga office tangwi nai chwng tini udbodhon khlaijak. Jotto chini 52 ta booth kendro no chwng tini udbodhon khlaijakha. O jaga chwng tini oro phaisu phaikha chini mondol president, chini borom gwnang Rabindra Debbarma, bini GS khoroknwi desa, ar bisingo chini district ni sompadok, chini borom gwnang Nirmal Debbarma bo phai sopaijak, kwbangma chini satta morcha kaya chini Takarjala khe, chini oro khe OBC bai SC morcha kwrwi chini oro. Pasta morcha, nini Jubo Morcha ni president Phul Kumar phaijak, nini Kisan Morcha ni president phaijak, nini Jonojati Morcha ni Nandalal phaijak, Mohila Morcha ni president phaijak, pasta morcha, chini pasta chini saka saka pasta morcha ni joto phaijak, chini Shakti Kendro phaijak, chini o jaga o mondol ni je office bearer tei bini all committee rok joto no phainai. Kaisa kok swnam. Agini sito kisa alada. Mo wngkha Bharat borsho. Bharat borsho ni kwbangma no bulai toklai thanglaijak. Bharat borsho ni mo kaisa, Bharat borsho ni kaisa ongo rajyo wngkha Tripura sikun, duita seat si oro. O duita seat o toklai khe itihas wng sinai. Itihas o thang soi tongkha. Chini uansukmo se Bharatiya Janata Party ni je uansukmungo tongo chwng tini o. O jaga tamba chwng tini o Poschima asono. Poschima asono chwng birodhi rokni, birodhi rokno chwng, birodhi rokno chwng kom se kom tamo 1 lokho poito chwng bono vote riya joto ni sinai tamo. 1 lokho. Borokno se 1 lokho poito vote riya ton sinai, borok vote maya khai sinai. Jottono podo bubaro. Oro hwnjaknai chini o jaga o agini simi chwngbai jut tongo, nini IPFT. Je IPFT rok chwngbai phaijak. Nini tabuk je Bubagrani dol. Chini Pradyot Kishore, chini Maharaja Pradyot Kishore Debbarma bini je MDC. Chini APTDC, MDC Bubagrani dol, Tipra Motha bai chwngbai jutuk phaijak. Tin doliya chwng tabuk. O tin doliya tabuk chwng birodhi nukliya. Pura no je zero wngwi thangkha. O jaga nini Takarjala, Jampuijala, Golaghati, Bisramganj kuno kwrwi kha. O jaga sudu poduk bubar, poduk bubar o jaga nini kwchak rok. hwnjaknai chakhra tura kwrwi kha. Nini Congress nini yapha hwnjaknai kwrwi kha. Kebo kwrwi kha hai chi. Tamni khe Bharatiya Janata Party wngkha Narendra Modi Party. O Narendra Modi ni naharmung, chini Bharat borsho Pradhan Mantri bini disha, bini naharmung wngkha Sabka Saath Sabka Vikas. O jaga kunu kwrwi, jottoni bagwino hamkrai naio. Belai kheno aboni bagwino jottoni chini 19 dopha Bharati halam rokno chini kwpal hamna thangkhe, chini dopha hamnani thangkhe, hamkraio thangkhe, chwng Podum oro vote rwdi, bwskangni 19 tarik April o phung ai khe kheno 8ta somoino thangwi nai chini yak kwthar bai khe Podum oro vote rwnai, chini Biplab Debbarma pass khlai rwkhe chini kwpal chwngnai. Aswkno jotono hambai, khulumkha, Bharat Mata ki jai.